Tækniskóli Íslands var stofnaður 1964 og markmið með stofnun skólans var að efla tæknimenntun í landinu og búa nemendur undir að geta tekist á við tæknileg og sífellt flóknari störf í íslensku samfélagi. Nú samhliða var sett á laggirnar undirbúningsdeild eins og eitt ár frumgreinadeildar hét þá og viðmið frumgreinanámsins sem hefur heitið Háskólagrunnur HR frá 2018 hefur alltaf tekið mið af því hvaða undirbúningur hentar best fyrir áframhaldandi nám í sessa tæknifræði og verkfræði og iðnfræði. Námið í háskólagrunninum reyndist mjög nytsamlegt í tæknifræðinni og það aðalega vegna þess að stærðfræðigrunnurinn var svo góð. Í háskólagrunninum þá er lögð mikil áhersla á að undirbúa þig undir það nám sem þú ætlar í. Tæknifræðideild hefur átt afar farsælt samstarf við háskólagrunn og þeir nemendur sem eru að koma til okkar hafa staðið sig ákaflega vel í námi. Þegar ég tók við starfið sem deildarstjóri frumgreinadeildar eins og það hét þá árið 2000 þá tók ég við mjög góðu búi. Ég lagði alla tíð áherslu á það að treysta deildina og námið frekar í sessi. Þetta er svo mikilvægur námsmöguleiki fyrir fullorðið fólk sem að á ekki samleið með krökkum á framhaldsskólastigi 16-19 ára gömlum krökkum. Þetta er fólk með alls konar reynslu úr atvinnulífinu og það hefur ylja mér hjartaræturnar þegar að nemendur hafa svo komið til manns og sagt að ef að þessi möguleiki hefði ekki verið fyrir hendi þá hefðu þeir ekki farið í nám. Þetta er kennt í bekkjakerfi og myndaðist rosalega góð heild í bekknum og var mjög góður andi þar sem að voru fjöldi fólks með sömu markmið. Þetta var allt jákvætt, alveg frá kennurum til starfsfólks og skrifstofu, konur og skrifstofu voru yndislegar, einar eðlisvæði kennari sem að hérna, sýndi manni að eðlisvæði getur verið skemmtilega áhugaverð. Í tæknifræðideild þá kennum við iðnfræði, tæknifræði og byggingafræði og þetta eru allt greinar sem að íslenskt atvinnulíf kallar mjög eftir og reynslan sýnir að starfsfólk sem hefur bæði góðan, sterkan fræðilegan grunn og góða verkþekkingu er ákaflega verðmætt fyrir íslenskt atvinnulíf. Já, við sjáum í sjálfsveit fjölmörg tækifæri til að þróa námið áfram. Í samvinnu með háskólagrunn þá munum við áfram byggja upp öflugt háskólanám fyrir þá sem hafa lokið innmenntun og við munum halda áfram að þróa tæknifræði í átt að fjölbreyttu námi þar sem að hugur og hönd vinna saman.